adiuntorium nostrum in nomine Domini, qui fecit celum et terram. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Oremus. Benedici, Domine, creaturam istam sere visie, quam ex adipi frumenti produceri gignatus est. Ut siti remedium salutari humano generi, et presta per invocationem nominis tui sancti, utiqui cumque ex e bibirinti sanitatem corpus et anime tutelam percipiante. Per Christum Dominum nostrum. Amen.